January ni 16 zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzan kan ruah ding pawl he pakhatnak ah Falam peng nizan ah Falam peng ah kahdohnak a dai cang ka ti e. Zeidah dirhmun a lawh timi kha kan ruah ṭhan hna lai. Cun a pahnihnak ah atu lio ah online chung ah siseh minung tampi nih nan buaipi ngaimi CNFA le Chinland Council nih a policy thleng seh timi te kha online chung ah van lang ngai. La CNF nih policy thleng seh timi kong he pehtlai in tuzan ah kan ruah hna lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kan pa le kan pu le CNFA nih zei CNFA si hna seh Chinland Council pi nih zeidah a policy thlen haumi a um timi kha mipi he kan ruah tu hna lai i cun mah kong he pehtlai in a biapi ngaimi si caah kha tuzan hi a si khawh ahcun zangfah tein nan Facebook ah maw group ah maw share zong ra tuah cio ding kha kan van i sawm ṭhan hna. CNFA nih or Chinland Council nih a policy thleng seh timi bia bia he online chawn tu tiang a dih kho lo. Cu lawng si lo i Hakha ka kong he pehtlai in CNFA le Chinland Council ti ko selaw Chinland Council le CNA le Hakha CDF kong kong he pehtlai online chung tete bia bia te kal peng. Hakha CDF soiselnak Hakha CDF CCC dang ral nan do duh lo hiti pawl le cun thil dang tete kha online chungah a leng peng i atu tiang nan an ṭialmi le an chimmi le an post mi tete ka hmuh peng caah kha ka siarem lo ngai i Hakha CDF le Chinland Council tangah um ve mi CNA hi tu ah Falam peng ah ral an do ṭim do ṭi lo. Tim zong kha fiangternak ka tuah lai i Nai ah Hakha CDF nih Hakha an kami kong he pehtlai in mipi nih atu tiang ah holh herhnak um ti maw tim zong kha ka van langhter chih lai. Le zei si poah ah thawngpang chung ah ngai kha aw kan chim kan timmi chung ah ngai kha kan lu hlan ah tlawmpal van chim ta ka duhmi cu Thantlang CDF fak si loin Ka upatnak hna pakhat te van langhter ka duh. Keimah Thantlang kokek ka si ruangah Thantlang CDF zei ka ti la an kong a ṭhatnak chim kaa timi si lo i thil cu a sining tein kha langhter le chim ka duh i hriamtlai dang phu nih Thantlang CDF nawl hi i cawn cio hna usih timi kha ka duh caah tuzaan ah Thantlang CDF kong he pehtlai in thawngpang dang chung kan luh hlan ah va chim ka duhmi a si. A si ahcun Thantlang CDF kong cu zeidah chimh le ruahnak kan duh ti ahcun timi kha um lai caah khan van lut colh ko si law. Thantlang CDF hi nikum 2025 kum thong hna le kum 20 le kum nga in khan One comment tang i kal ding in timhtuahnak an ngeih. La zei bantuk timhtuahnak dah an ngeih, zei ruang dah one comment in cu hlan an kal lo maw? Thantlang CDF an i ti ṭung timi nan ruah men lai. Thantlang CDF ah khin Bual an um i, Vailam an um i, Zanak an um i, Khuahrin tlang an um i, cun a dangdang phu in an um cio hna, tlang in an um cio hna. Bual nih amah Bual area ah CDF control ve ti ko selaw. Cun Valam nih amah Valam tlang ah CDF a control ve hna i cun Khuhrin nih amah tein sakhan an ngei ve i an khempi cu a min ka ca van chim hlah ning law an khempi cu pakhat si ko nain anmah le tlang cio ah ralkap pawl an um. Khempi ah khan an um hna lo. Le chim ka duhmi cu cu hlan ah khempi ah a um lomi le hmunkhat te ah a cawlcang lomi, a cawlcang lomi ti tikah raltuk ahcun an kal ṭi i an tuk ṭi ko. Nain raltuk i an kir tikah anmah le tlang cio ah le anmah sakhan le anmah control area hmunhma cio ah khan bual anmah bual an kir i vailam anmah vailam an kir i khuahrin anmah khuahrin tlang an kir i zanak anmah zanak tlang an kir hna. Le raltuk caan te lawng ah khin or a hermi ah dah ti lo cun i tawn le vei khi ani le zong khi khatalei cu a har ngai ve. Lai ṭingṭan ti pawl cu hmun ka te ah cun an kai ṭi ko phun ah khin hei chim ko si law. Cu hlan ah cun Valam tlang, Bual ti pawl, Zanak tlang ti pawl in Thantlang CDF khi an rak um ve hna. A dikmi si ko caah kha hruaitu lei zong nih khan phundang le rak rawl thlang law The Chinland Information ka chim duhmi tu kha hruaitu zong nih nang ka hmuh pe thiam lai i a ngei zia tu nang ka thiam piak lai timi zong kha van nawl chih kan duh hna i cu hlan ah bual lam hei ti an ummi kha tu ahcun khakha one comment an si ti awk an ṭha lo. One comment timi cu group pakhat ah um i hmunkhat ah um ṭi dih. One battalion chungah um dih si lo sile what one headquarter chungah khan ralkap dihlak um i tahchun ah CNA bantuk in khin CNA headquarter um bantuk ah khin a um bantuk khi headquarter ah khin CNA cu headquarter um i mah headquarter nih khan Battalion tete a um. An chia battalion tete an ngei. Battalion khi paruk an ngei ka chin tiang zong um ka ti ko kha. Mah battalion cio ah khin anmah one chung i one command chung ummi ralkap kha a herh ning in an ṭhekder hna i an chia hna. I annih cu CNA ahcun Valam tlang, Zanak tlang, Bual hei ti, or tahchunhnak ah Hakha le va ti si law, Senthang hei ti si, Hakha khuahlun, Hakha khuathar hei ti pawl mu. Kha bantuk kha CNA ca um ve lo hi Thantlang, Valam tlang, Bual ti pawl bantuk kha CNA ca um ve lo. Le CNA cu one command bak le one army a kalmi an si i mah one army tangah khan one army chungah khan pakhat te an um dih. Le an pu le nih a herhnak poah ah khan an chia hna i An pule nih an tawlrel hna ning in an kal dih. Le chim ka duhmi cu cu hlan ah Thantlang CDF cu a min in cu Thantlang CDF a si nain mah Thantlang CDF tangah khan zei ka ti la tlang an um cio. Pengtlang an um cio i mah pengtlang cio ah khan sakhan an chia cio hna i Bual nih amah sakhan te an ngei i Valam nih amah sakhan an ngei i Khuahrin nih amah sakhan te an ngei. Asinain atu ahcun kha vialte kha thlau dih in Bual nih amah tein sakhan ngei ti loin or Bual nih amah tein cawlcang ti loin Khuahrin tlang nih amah tein cawlcang ti loin Zanak tlang Valam tlang a dangdang amah tein cawlcang ti loin pakhat chungah One budget, one comment in kal dingah timhtuahnak an ngei i an kalpi cu mah tu Thantlang CDF uar an um ngai. Cu hlan cu cu hlan cu anmah le tlang cio in khan an rak um hna i raltuk lawng ah khan raltuk le a hermi thil lawng khan a tong hna. Asinain tu ahcun tikhan si ti loin head CNA bantukin headquarter Headquarter an rak ngeimi chungah khan um dih in mah headquarter lei in hruaitu hna nih an ti ning le activity kan ti ko la cu an ngeimi ning khan command an pek hna ning khan ralkap kha cawlcang ding in CNA bantuk in Thantlang CDF cawlcang le kal an i tim timi kha thawngpang ka theih i an i tim lawng si loin an kal an kalpi thluahmah cang. Le Thantlang CDF in khoika le khoika dah tuan um ti ahcun Thantlang khua chuan ummi Thantlang peng tampi le Thantlang peng lei Hakha lei SAC ralhrang a ra lutnak ding lam vialte khi anmah nih zei ka ti la ṭangvuan ṭangvuan an lak i CNA he her ning in rian an ṭuan ṭi ve. Hakha CDF anmah ne ya anmah tein SAC ralhrang lam vialte an kham ve. Lai chim zeidah chim ka van duh ti ahcun cu hlan ah kan anmah pengtlang cio ah ummi bual anmah te an um valam zanak a dangdang i khuahrin an ra ummi kha bual min um ti loin khuahrin tlang min um ti loin zanak tlang um min um ti loin vanlam tlang min um ti loin atu ahcun one command one army CNA bantukin kalpi an i tim timi kha Biapi sinah thanh kan duh hna i atutan Thantlang CDF nan cawlcang ning le nan i timtuahmi thil ka hmuh tikah The Chinland Information lawmhnak mitthli a luang. Kaa lawm taktak. Kha bantuk in khan Chinram ah tahchunhnak ah Thantlang CDF i ti ahcun one common tang bak ah kal khawh i one common in zeipaw cawlcang ahcun lung zong aa rual lai i a fek zong nan fek lai i a ṭhawng zong nan ṭhawng lai. Nan pule zong nih nan pule ti tikah nan theithiam ko lai. Nan ca tim timmi tampi thil ṭha an ngei ve. Khakha cu public in chim awk ṭha lo i a caan phak tikah The Chinland Information ah chim ciami kha atu pet tlin ko tim kha nan thei te ko lai. Le Thantlang CDF atu tiang atu tan nan timtuahmi le nan cawlcang nih The Chinland Information ka hmuh tikah kan uar tuk hna. Kan uar tuk hna. Upatnak kan pek hna. Hruaitu nan fim. Hruaitu upat awk nan tlak. Thantlang ka si ruangah ka fakmi hna si lo. An cawlcang ning le an thil tuahmi kha hriamtlai dang phu zong nih i cawn hna usih ti kha ka duh. Hualngo ram khi Hualngo ram na ti bak le one army le one command bak ah Hualngo ram khi an kal ve. CDF Tongzang one command one army an kal ve. CDF Sin one command one command one army an kal ve. Zangiat one command one army na kal ve. Nain ka lei Lautu lei hei ti cun sorry CDM Mara one command one army nan kal ve. Cun Zophei hi kei a chunglei thil tam tuk ka thei lo i cun Lautu CDF hin kei a chunglei tam ka thei lo. A ruang cu an i an ni umnak lei hmunhma hi The Chinland Information ka phan kho rih lo tu tiang. Ka lei Lautu lei khi cu nan thei bantukin Rakhan AA le CB area CB umnak he a naimi hmunhma si caah The Chinland Information ka kal sual ahcun ka caah le ka kalnak le ka tlunnak mipi harnak an tong sual lai. AA nih an ka ral le a dangdang nih an ka ral caah ka cungah thil pakhat khat a tlun ahcun a ka lei khi mipi an buai sual lai ka ti caah tu tiang ka lei khi ka kin cu ka lam re lo i ka pal re lo. Caan a um ahcun ka lei zong khi kal kho kaa zuam te lai. Le keimah ka theih khawh tawk in Chinland cozah ralkap tang ah ai telmi pawl hi Thantlang CDF zong cu hlan an kal ning an thlen bak ka uar tuk hna. An thlen bak i chepak cheukhat a lungtling lomi tete zong an um rua tiin thawngpang ka theih i a lungtling lomi nan um sual ahcun rak kan tlinpi u. Atu lio kan dirhmun ah le a tangmi Hakha operation tu a hau rih. Thantlang a hau rih. Thantlang ka ding le bang ahhin cun Thantlang CDF hin one army, one command atu nan kalpi ning bantuk hin fek tein nan dir a hau. Nan khua si. Nan nan control area si ti ko ning law phun ruat thlang law. Kei zong Thantlang sit bak ka si, Thantlang kokek bak ka si. Nan Thantlang CDF ka ṭan hlei lo, Hakha CDF ka ṭan hlei lo, CNA ka ṭan hlei lo. Chinland Council tang i a ummi ralkap cu nan dihlak in a khat in kan zoh dih hna i kan upat hna, salute kan pek hna nan dihlak in. Chinland cozah zong ka pek, CNFA zong ka pek hna. Le chim ka duhmi cu tutan Thantlang CDF nih one command le one army nan kalpi mi hi Mipi zong an lawm lai. The Chinland Information lawng si loin mipi zong Chin mipi zong an lawm ṭheo lai tiah ka ruah. Chin mipi zong nan lawm ṭheo lai tiah ka ruah. Hihi mipi zong nih an duhmi si i nan cozah pi council Chinland Council pi zong nih a duhmi si. Thantlang CDF thil tuahmi hi pengtlang hriamtlai dang zong nih i cawn hna usih timi kha ka duh. A si kho ahcun CNA hi nanmah nak a ṭhawng hlei ka tinak si lo i a cak hlei ka tinak si lo i raldo a thiam hlei ka tinak si lo. Le a si kho ahcun CNA one common tang ah hin kal kho law CNA nih tahchunhnak ah CNA lawng nih biakhiahnak a tuah lo. Operation pakhat khat tuah na tim tikah cucu a dikmi si ko caah ka chim ko lai. CNA nih amah nawl in atu tiangah operation ka tuah lai tiin direct in CDF a sawm ka thei la lo. Nan thei lai ka zum lo. Cun a um zong um lo. Chinland Council chungah telmi CDF dihlak CNA i tel in Meeting an tuah i ka zawn cun operation kan tuah lai, kan kah lai, zeitin timi bia ruahnak an ngeih hnu ah operation an tuah. Le chim ka duhmi cu atutan Thantlang CDF le One Command le One Army in an kalpi mi he hin pehtlai in hriamtlai dang phu zong tahchunhnak ah Hakha tahchunhnak ka ti bia mu Hakha khuathar khuahlun he ti pawl a sangsang in an um cio. Hakha zong tu ah a sangsang in or lai a pengtlang nan dir dir lo cu ka thei lo na a sangsang nan um ti cu ka thei. Mah vialte zong khi one common one army nan kal lo tinak si lo. Hakha ca tu tiang ah lungrual le in cu soisel awk cu ka thei lo zeihmanh. A si ko ahcun Cu hlan ah nan tuah ve lo sual ahcun rak kan tuah piak ve timi ka duhmi a si. Chinland Council chung i hriamtlai phu lakah a tam bik pawl hi cu hlan ah ti ko selaw Thantlang CDF, Hakha CDF, KKG. Hi phu thum hi a ṭhawngmi le a tammi an si. A dang pengtlang nan ṭhawng lo, nan cak lo ka tinak si lo. An minung zat in ka hei chim duhmi ka si. La Thantlang CDF KKG cun Hakha CDF nan biapi tuk. Peng atu ah Chinland cozah sinah ai tel duh lomi nih aa tel duh rih lomi or aa tel lomi hna nih an zoh cemmi cu CDF he an lung than Chinland Council chung i aa telmi CDF pawl he an lung ai rual ma rual lo. An i ngiat peng hna. Pakhatnak. Pahnihnak. CNA hi CDF hna nih ṭha tein an dirkamh maw? An support maw? A bia an ngai maw? CNA a tang ah a thlaktu dan si, a cawisantu dan si timi hi kan pawngkam hriamtlai phu nih a kan ngiat peng i a kan zoh peng caah kum thawng hning le kum 20 le kum ruk hin cu a si kho ahcun zakhat chungah 60 Chinram chungah kan ral tei kum zong siseh law zakhat chungah 80 a tlawm bik CDF kan si ah CNA kan si ah Chinland cozah tangah a ummi hriamtlai phun cu kan lung i rual kum siseh law Unity in one, unity and diversity a kengkip lo ah lungrual tein a kengkip thil thil tampi chungah lungrual tein rian kan ṭuan ṭi kum siseh law kan lungrual kum zong siseh law kan ṭhawn kum zong siseh law kan ral zong hi cu hlan ah zakhat ah 30 kan teimi kha tukum cu zakhat ah 60 tei khawh ding in i zuam hna usih timi kha chim ka van duh. Ramdang lei zong nih thazaang rak kan chuah piak u. Mipi lei zong. Kan ralkap hna an lung ai rual lo ka tinak si lo. Chim duhmi cu one command le one army in kan kal khawhnak dingah CDF pawl CNA ah lut ung ka ti lo. Ka ti bak lo. CNA ah lut ung ka ti bak lo. Nannih cu council pakhat a ngeimi nan si. Tlangcung hriamtlai phu ah. Chinland Council timi nan ngeih. Chinram chungah cozah nan ngeih. Cozah he pehtlai in hriam a tlaimi nan si. Tlangcung hriamtlai dihlak nih zohmi le ngiatmi nan si caah zeitluk in dah zohchunh awk tlak in kan cozah tangah hin kan um lai i ralhmun kate ah kan do lai i Tlangcung hriamtlai dang nih hin zeitluk in dah kan Chin hriamtlai le Chin mipi le Chin Chinland cozah chungah aa telmi hriamtlai phu le Chinland cozah hi a kan upat lai i a kan zohchun lai timi Kawl caan a si a cu cang tiin ka hmuh. Ral nan tuk caan zongah atu a tang rimi zongah nan lakmi um te lai, nan sung rimi um te lai, innka ai ongmi um te lai, ai khar rimi um te lai. Na innka ai khar caan zongah, na sung caan zongah nang thangtla nangmah Hakha CDF ruangah, nangmah Thangtlang CDF ruangah, nangmah Lautu, Hualngo, CNA nangmah ruangah timi online chung i bia i i ka lo i i ral ti lo in Kan palnak um ahcun hruaitu tete nan um ko. Hruaitu le hruaitu tu kha karawng ah rak kan tawnpiak ung law bia cabuai cung rak kan ruah piak cang. Online chung in na kutdong i saw i i kap ti hlah tim zong kha The Chinland Information nih tuzan ah Chin mipi thei in ca kan duh hna. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu lungrual kum siseh Chin hriamtlai phu. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu mipi lung tong hna usih. Kan mipi an buainak hi zeidang si lo. Hruaitu cheukhat le cheukhat online chung kan kutdong kan i sawh cu. Hruaitu cheukhat le Chinland Council chungah telmi mu. Council nan si an si ah hriamtlai council tang hriamtlai CNA CDF an si ah a hmanmi si li ka chim lo. Nan bia online chungah hruaitu pawl nan chimmi ka ngai peng. A caan za cang ca ka chim mah ka chim ruangah na lung a fa si le a puai ka ti lo. Kan Chin kan Chinram kan teinak ding le zalonnak ding le mipi a himnak ding si caah ralṭha tein ka chimmi si. Nan pal ka ti lo. A hlan nakin zeitluk in dah tukum hi kan thazaang a ṭhawn lai i a hlan nakin tukum hi zeitluk in dah ral kan tei khawh lai timi tu kan lung ah chia hna usih timi kha tuzaan ah sawm kan duhmi hna a si. Online chungah kan kutdong sual hna hlah usih. Online chungah kanmah le kanmah ral i tu hna hlah usih. Thantlang lak lo ruangah, Tidim lak lo ruangah, aw tahchunhnak ah hmun dang ka dang lak sual lo ruangah CNA mawchiat hlah u. CDF Thantlang Hakha i mawchiat hlah u. Nan mawchiat zongah minung nan si i hmu thiam lo nak ca caan ah um phung si. Online sungah nan kutdong rak kan sawh piak ti hlah u. Nan hnulei ah an zohtu hna nan mipi mitthli a luang, lung a fak, ngei a chia. Kan pawngkam le kan ni saw tuk lai. Meo hla nih nai bia chimmi chungah zeidah chim chih ti ahcun Chinmi tham cu a kan ti zeitidah kan ti Chinmi tham Chinmi lawng si loin tlangcung hriamtlai le Chinmi annih tham cu an i timmi hman pe a khat lo cu an federal federal an federal kawlmi hman pe a khat lo cu anmah le mah hman pe an lung a rual lo cu a kan ti cang cu ralhrang mi ong hlan nih kan mi ong hlan te nih khin kan ui te nih khin Chinmi hi zeitindah an buai zeitindah an buai la timi a kawl peng i a hlat peng i a kan zoh peng. Le Chinland Council chungah a telmi tlangcung hriam, hriamtlai dihlak, Chin hriamtlai dihlak nan na rem lo ka ti lo, nan na daw lo ka ti lo, nan na daw tuk, nan na rem tuk ko. Nain pakhat a pal hriamtlai phu nanmah chungah pakhat a pal caan ah Korong ah i chim i chim kho si, cabuai cung ah i ruah kho si. Online chungah kanmah le kanmah i ka le i chim kha rak kan ngol piak ko. A hlei in hruaitu hruaitu ka ti tikah a hlei in ralkap ca feng rising a kawlmi hruaitu cheukhat kan luan ngai. Kan bia chimmi tete khi khi a ngei tuk. Kan ka in cun Council pakhat ah ummi kan si, kan ti kan vei. Nain kanmah pengtlang kan ṭhawng cem, kanmah pengtlang kan cak cem ti phun in online chung bia kan chim hna le. Thantlang kai lio zong khan nan thei ko la tampi nih ka kanmah drone, anmah drone, kanmah methel, amah methel, kanmah mupi, amah mupi timi tiang nak do bia a leng cu. A caan a za cang kan dirhmun hi ṭih a nung tuk cang caah thinphang bu tein ralṭha tein Chin Information tuzan ah mipi sinah ka chim le ka phuanmi si. A caan a cu cang. Mihrut nih mifim bia chim khi a lo men lai. Tukum kan dirhmun cu thil tampi i rem ding a um i i thlen ding a um i kum nga kan phan cang. Kum nga ah cu thil tampi kan thlen a hau i nan hruaitu hna tampi zong thil tampi anmah le kam zong nih nan tha zong ṭhawnnak ding le nan caknak ding ah chaw le va lei in a lamkip in cawlcang an i tim. Cu ve bantukin cunglei ramdang ummi hna nih si khawh tawk tein kan ram ṭhatnak ding ca ralkap nan tha zong ṭhawn khawhnak ding ca nifatin ti ko zar khat ah voi thum voi hnih Ferrai an man lo bu te an kawl peng i nanmah hermi caah thil an tuahmi hi upatnak zong lang ve hna la lang piak hna usih law kanmah lai korong le ummi zeitluk in dah kan thazaang ṭhawn khawh ve lai i kan lung ai rual khawh ve lai i pengtlang feeling hi thlau dih i min pakhat te a kal i one army one command in zeitindah kan kal khawh lai timi kha tuzan ah mipi keimah an thei ciami tampi lakah remind ka van pek ṭhan duhmi hna si i tutan Thantlang Stadium nan cawlcang ning ka hmuh tikah kaa lawm taktak. An aw cu nan awt pah cang. A tlam tlam a tlam ca tling khu thlu ri cang ma tleng thlu dir lo tim cu ka thei lo. Thawngpang ka hlat peng ko ka cu kan CDF Hakha Thantlang Lautu Hualngo a dangdang zeidan dirhmun si timi hin ka ka um hmun in thong ka hlat peng. Cun khua pakhat ka phat tikah nan khua CDF zeizah dah an um? Cucu amah ca din cang maw, amah ca um maw? Zeidah law tim tete palek hei si hna seh, CDF si hna seh, ralkap si hna seh, an sining te ka hlat ka vei. Nai ka tlun ah cheukhat tete ca a dinmi te zong nan um. Zeitik ṭha a caan phak ti ahcun nan kir ṭhan te lai tiah ka ruah ko. Ka hawile tampi zong le tutan Thantlang CDF nan cawlcang ning ka hmuh tikah a ṭha tuk. A tang nanmah nan lung ai rual ko i ṭha tein nan kal ko ahcun tangka kong ah nan thinphan ding um lo. Nan nan mipi an um. Nan hruaitu tampi ram thum ah ram thumnak ah um i mirum thil ti kho tampi an um ko caah khan nanmah tu kha nan biapi tuk timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. CDF Chinland Council CDF CNA tel chi in Chinland Council tangah ummi hriamtlai phu kan lung aa rual taktak a hau. Kan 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 innpa hna tlangcung hriamtlai si hna seh Chinland Council tangah aa tel duh lomi hriamtlai phu dang nih a thli te a kan ngiat peng i kan chanbaunak tete a kan zoh peng timi ka chim chih ka duh. A hlei in nai Hakha ka kong ah tu tiang Hakha ka kong ah keimah ka holh bak lo maw Hakha ka kong ah pakhat le pakhat i theithiam lonak le hmuh thiam lonak CNA nan sawm lo eh hei ti Hakha GS Hakha CDF GS nu te cu bia chim Pu That ni te cu bia chim timi pawl lu lakah tu ah Laimi cheukhat online chungah comment ah catial ah biachim ah kan buai. Buai ding si lo. A liam ciami si. Kan rem khawhnak ding tu ah kha thil kha pakhat le pakhat chim ding si. Kan nih cu atu ah Falam media cheukhat lawng kan soisel hna. Kanmah Hakha zong in kan luan tuk ve. Atu lio ah CNDF le CNA le Hualngo karlak ah buaibainak van dai. Hakha CDF le CNA zeitindah an buai lai i an hmu thiam la lo ti phun in online chuan catial le biachim le vei pawl tam tuk a um. Phung si lo. Kan ral nih a kan diat tuk, kan dirhmun ṭih a nung tuk caah Hakha CDF le CNA zong i fuat ding i hung han i biachim hlah u. Cun kan ralbawi tampi, kan ralkap tampi Hakha CDF CNA siah Online chungah mah bantuk i fornak for phun in catial hmangmi CNDF hmanthlak le a dangdang hmanthlak te hna ralbawi pawl hmanthlak hna edit in i futnak ding le i senak ding rumro in CNA le Hakha CDF an tuahmi hna zong hi nan lawra kan chiah piak hlah law nan mipi nih kan zoh peng kan hmu peng mah pa nih zei thil dah tuah mah pa nih zeitindah a page ca tial zeitindah post tim ti te hin kan ngiat peng kan zoh peng a herh ahcun mah pawl cu a herh ahcun a caan phak ah kan phom ve te hna kan ṭhuat ve te ko hna lai. Atu lio ah cun uico bo in khan bo rih ko hna selaw kan dirhmun ṭih a nung tuk. Pakhat le pakhat a soisel ngam ding le a do dal ngam ding kan si lo caah zeitindah zeitindah rian kan ṭuan ṭi khawh lai i ral kan do ṭi khawh lai timi chim ka van duh. Atu lio ah mipi cheukhat nan buai rihmi zeidah a si ti ahcun online chungah Falam peng kahdohnak ah CNA CNA nih mah an hruai hna CNDF ti tiang hna kan buai rih. Aho nih dah hruai hna timi ka theih dih. CNA an si pek, CNDF an si pek. Ho nih dah hruai hna? CDF nih man hruai hna, CNA nih tim zong ka theih dih ko. Chim awk chim chim ding ah ka rel lo i buai ding ka rel lo ca nang ka hal zong kha kan let phone kan let hna lo i a la zong ka let phone hna lo. Kan buaipi mi thil dah bi tuk cu a fa tuk cu. Buaipi ding thil tu in kan buaipi ding si. Lai ka chim cang. Cu hla atu ahcun CNN sia CNDF an sia Falam peng ah zahan tu chun tiang ral do ṭi. CNDF le CNA zong a dang te ral do lo. An a cawh. CDF, CC ralkap CDF, CNDF, CNA cun NUG tong PDF pawl le a dangdang an a caw hna i tikhin ral an do ṭi hna. Nangmah hmai kal nangmah hnu kal ti zong kham lo. Ka khi an pu le nih comment an pek hna ning in hmai an kal i an kal ṭi ko. CNDF zong nunnak liam an um ve. CNA zong CDF zong hliamtuar an um. Le chim ka duhmi cu atu lio kan buai dingmi cu zeitindah ralhrang kan tei lai ti tu kan buai hau. A hong nih dah comment a pek hna, hong nih dah a hruai hna, hong nih dah CNM hmai a kal, CNDF ti tiang dong mipi nih thei nan duh cu a buainak cu. Khatte tiang kan chim hna cu dalan kan lo cang cu. Atu lio ah Karong lei khi tuchun zong ah kan chawn hna, atu lai tiang zong kan chawn ko. Cun hmun ka dang zong ka Chin lei zong a herh caan ah a biapi deuh cang rua ka tiah ka chawn ko hna, thong ka hal ko hna. Online chawn langhter awk ṭha mi langhter awk ṭha lomi kha a um ve caah langhter awk ṭha ti ka langhter kan chimmi hna a si. Atu lio lawlaw se ah CB um lo, C, C um lo. Zeitidah kan ral kan tei la timi tu kha tu an buaipi mi si. Salai Cung kum 20 2020 ah Hakha kan lak lai mu li company pa. Salai Cung keimah nih zeitik hmanh ah Hakha cu tikah kan lak lai timi ka chim kaa thei bal lo. An kaa te lai, a caan phak tik ahcun an lak te lai ti lawng ka chim. Anamma Falam media bantukin khan li in bia chimmi pa ka si ve lo i ruahdap in ca ṭil le ruahdap in bia chimmi pa ka si ve lo. Kan mit in ka hmuhmi le ka kut in ka tongmi le ṭha tein karong lei ah information ka lakmi lawng khi The Chinland Information nih tlang ka aupi i bia ka chim i ka phuan. Nanmah bantukin nan pu le pawl nan pu le na fial ve ka hau ve lo. Hohmanh nan ka fial lo. CNF an si ah, CNA an si ah, CDF an si ah, Chinland Council an si ah, live ka thla ding le ka chim ding le ka phuan ding mi zeihmanh mah nih an ka fial mi pakhat hmanh lo. Cucu Pathian nih a theih. Li chim le ahcun Chinland Information ka zuam co hlah. Nanmah Lydia pawl bantukin li chim le vei kha ka fuam lo. Li chim ahcun li nih a dawi peng. thisen he dothlennak kalpi mi kan si. Thisen man hi a sawsawh in kei cu siter ka duh lo. Ka ralkap ka hawi le CNA an siah CDF an siah nunnak a liammi an tam tuk cang i an ruang tiang zong ka thlami an tam tuk cang i hliam a tuarmi ka ralkap thisen ka kut ah an nih hi a tam tuk cang. Na thei lo ahcun dai te rum. Capo ka sai lo. Nichuak men sai ding ah sai ah khan hi ti hin na capo le kan dothlennak khan zei ah nan rel lo cu a puainak cu Salai Cung na tim pa kha ka ama lai zahau lai si kan thai ko. Le ka bia van pe ning la tu lio kan dirhmun ah CNDF um lo, Zoland um lo, CC um lo, hmun khat ah ral an do ṭi. Tuchun zaw ṭha tein ka hal din ha. Kan a caw dih. Atu lio karong ah online chungah khi CN CBA CCA ti an buai sawsawh a si. Online chungah a chungah cun karong ah cun hmun khat ah ral kan do ṭi. Hmunkhat ah rak kan do ṭi i hmunkhat ah kan kal ṭi. Amah comment comment ka cawn dah pek hnga ti ka cu online chung ka lang la lo ka thei ko. Le atu lio kan dirhmun ah CNDF le CNA timi um lo. CNDF le CDF le CCA timi um lo. Hmunkhat ah rak an do ko. Thi le thi nun le nun tiin hmai an kal ṭi ko caah khan mipi lei kha kong kha cu buai duh hlah usih law kan ralkap hna zeitindah kan dirkamh hna lai i kan behkamh hna lai timi tu kha kan luan chia ko hna usih. Falam peng khan nizan in kahdohnak an tuah ṭhan i tuchun kha tlawmpal tlawmpal van dai pah. La tu kan dirhmun cu SAC ralhrang hmainawr loin mipi ralkap Chin ralkap tu nih an an nam hna i an lu hnawh peng hna. Le ningkhan hnu ningkhat tein kha CC mipi ralkap Chin ralkap kha hmai an nawr kho timi kha chim ka van duh i hihi lih a si lo. Tuchun zong ṭha tein ka chawn hna. Le atu an dirhmun hi Falam peng kahdohnak kan ti tikah khin Lancung pakhat lawng ah khi kahdohnak khi hmun khat lawng ah um rua ti nan ruah men lai. Hmun khat lawng um loin SAC ralhrang pawl khi hmun thum li in an ra chuak ve. Hmun thum li in an ra chuak i kalay phu khat phu khat a phu phu in Chin ralkap an attack ve hna i Zeikatila phu phu dangdang i mipi Chin ralkap pawl an attack ve hna i Falam peng ah SAC ralhrang pawl an ra chuahnak vialte kha an kham hna i an kah hna i an baw hna. Hmunkhat ah ral do lo tu ai mu. Hmunkhat ah ral do lo ti tikah ralkap pawl an ra chuahnak kha mipi ralkap na attack ve i tikhan hmunkip ah an do. Weibula le rak kaimi kan ti le hmun kha ral an do rua la ti nan ruah. Hmun kha an do lo. Hmun tampi te Weibula le rak kaimi pawl kha an do hna. Tangen le ralut mi zong hmun tampi an rak chuah ve caah an do ve hna. Atu an dirhmun cu ramvai pawl in cun nan theih la ngel ngal kan ti la maw like ski ski kan ne te pawl ai chok va bantuk in khin SAC ralhrang pawl te khin hmun kip an rak i chok i an chuahnak pawl kha bawi in ka le do si. Cun kalay a van nai an an zei ka ti la a van dai deuh caan ti seh le mipi ralkap Chin ralkap hmai an nor nikhat hnu nikhat te khi hmai an nor ve mi khi atu an ka do a si i an ka do dan cu kha kha an dirhmun si le atu lio hmai a nor mi cu Chinland cozah ralkap telchi in CNDF le Zoland an si. Kei cu Zoland ka si timi lungthin um lo tu an dirhmun ah kei cu CNDF kei cu CC kei cu Chinland cozah ralkap ka si timi lungthin um lo. Ralkap ka si. Mipi ca dothlennak ding caah mipi dothlen a dothlennak a tuahmi ka si, hriamtlai ka si tiin an pule nih an fial hna dingin hmai an kal i ral an do i an tuk ṭi, an hliam sile an hliam ṭi, an thi sile an thi ṭi. Khakha tu lio kan dirhmun si timi kha tizan ah mipi sinah Falam kong he pehtlai in chim ka van duhmi si i nizan in kahdohnak an thok ṭhan i Tuchun ka ca zaanglei hrawng ka cu thawngpa van dai ngai i zeidah thaizing le a law te lai thaizing kong cu thaizing zan i update tu khutu kan zuam ṭhan te lai tim zong kha van chim chih ka duh. Alai a si ahcun kha Falam peng kong ka cu kha viak siseh law atu ah online chungah kan mifim tampi le kan media cheukhat le mipi nih comment ah siseh catial in siseh biachim ah siseh Ok, mah kong kal hlan ah khan zei comment pakhat a van um. A cunglei kha ka let hmasa lai i American or US nih Kawlram ka bawm lai a ti mi kha zeitin dah si timi in a ka halmi an um. Kha kong kha fiangfai cu ka thei rih lo nain khakha a confirm rih lomi si. Zakhat ah zakhat ah zakhat ah zakhat a fiang rih lomi si. A hrawnghrang khi si i Donald Trump sin zongah a phan rih lo i mah pass nak ding ah khin hmun hnih hmun thum kalpi a hau rih miphun ka si i khakha cu lungthin ah chia tuk rih ding a si lo. US nih Kawlram a bawm lai timi kong cu mu lungthin ah chia tu chia chia tuk rih ding si lo. Zeidah van law ti la tim kan thei lo i Pu Trump sin zong ah a phan rih lo caah khan kha kong kha cu lungthin ah chia tuk rih ding a si lem lo timi kha. Salai Ceute, na simmi cu a ṭha tuk ko nain kan domi cu hmunkhat ko nain na ruahnak kha CNA ti bak in lungput khi a poi ngai. Atu nai Salai Ceute na comment hi ka uar ngai. Hihi keimah nih ka chimmi si lo i Falam media pawl ruahnak na van ṭialmi si. Falam media pawl khi va zoh hna law an dihlak an si lo cheu thum ah cheu thum ah cheu hnih cu an si. Kan ralṭha CNDF hei ti phun pawl in tu online chawn caan ṭial. Atu zan ka chimmi chungah khan Chinland ralkap o Chinland cozah he ṭangṭi ti pawl lawng in ka chim i ka phuan. Maw keimah nih atu kei ka lungthin a ummi cu CNA, CDF, CN, CNDF Zoland ti um lo. Zeitindah Uibul ah rak kaimi le Tangia rak kaimi kan ral hin kan tei la timi tu kha ka lung ah ummi si maw? Um. Hualngo zong nih a sin a na sin bak in an cangvai ko hin zeitin na ruah? Ka ka van fiang deuh lo fiang deuh te ra ṭial la mu lat kho sia ka van let ṭhan lai. Tunai comment pakhat kha uh, MDF a zammi kha te ta ti. Oh, MDF kong kha thei na van duh pa ca tlung pa ka van tan ta la la maw? CNFA kong van chim hlan ah khan MDF in ralkap hin keimah keimah nih cu ka mit i an hmathlak lawng ka hmuh i an zam lio le uh, an zam lio ka mit nih ka hmu lo. Nain ka lei Karong lei in ṭuanvo ngeitu hna nih uh, thawng an rak ka thanhmi le an ka chim ning cu atu an 42 leng an zam cang i atu chun zong ah uh, nai zong ah khan minung pali leng an zam ṭhan. Le MDF hi atu lio hi an zam ngai. MDF lawng si loin AA ralkap pawl zong hi an zam ngai ve tu lio ah. Atu thlanglei amah ka Rakhine ram si loin Chin ram a um AA ralkap zong hi cheukhat cu an zam ve timi kha thawngpang ka theih i cu hlan ah kha ka le rian ngeitu ka ti tikah uh, khoika lei phat timi cu ka chim la lo. India maw Chin ram maw timi cu ka chim la lo e. Hna kan i pehtlaih peng i atu keimah khual ka tlawn hnu in kha pehtlaihnak ka tuah ti hna lo. Le MDF ralkap cu MDF ralkap cu atu lio ah an zaam ngaingai hna. AA tang um kan fuam ti lo kan cel ti lo ti kha si. AA zong kha cu hlan bantuk in eidin tirawl ah siseh thil dangdang ah rian a ṭuan kho ti lo i a cawlcang kho tuk ti lo. Rakhan Rakhan ram ah a ṭhawng Rakhan ram ah kahdohnak a fak tuk. Le online chungah a lang tukmi AA kong tlawmpal van chim chin ning law Rakhan AA cu a ṭhawng tuk. CNA pawl nan tluk lo. Chinland cozah ralkap nan tluk lo timi kong kha tlawmpal kan van chim chih lai MDF kong he pehtlai. Rakhan AA nih khin Chin ram khi uh, sorry a ram Rakhan ram khi zakhat chungah zacio hman khi a control kho rih lo. Mah cu zei nih dah chim tiah cu Bangladesh cozah nih a chimmi bia a si. Bangladesh cozah nai ah Rohingya ralkap uh, Four Alliance le Rakhine karlak ah Bangladesh border le Arakan border karlak ah kahdohnak chuak i uh, Bangladesh lei ah Rohingya ralkap pawl tam an zam. I an zam i Rakhan Rakhan A le an zam mi kong he pehtlai Rakhan A nih uh, Rohingya ralkap zong tam ngai an thah hna. I an tlaihmi hna zong um. Le mah kong he pehtlai in uh, Rakhan le Bangladesh lei tonnak an ngei i ton an ngeimi kong ah Rakhan nih Bangladesh cozah kha kanmah he kan ṭuanṭi lai ti phun in kha biaruahnak an va ngei pi. Daw si. Le ruahnak caah uh, pek phun khi si i uh, an media hna le an thawngzam hna nih an langter ning ah kha cun uh, na ram Rakhan a ram uh, cheu thum ah cheu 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 hning hmanh a uk a uk kho lomi le a uk rih lomi he rian ṭuan ṭi cu ka duh lo. Uh, Me Aung Hlaing he pehzulh in rian kan ṭuan ṭi rih ko lai ti Bangladesh cozah zong nih khan uh, media sinah langhter. Le chim ka van duhmi cu zeidah si tiah cu Rakhan khi online chung a ṭhawng tuk a cak tuk an ti ko nain uh, a ram khi Chin ram tuk in zakatala a fari lo. Mipi pawl an um zakhat chungah 50 maw 40 maw khuahrawng khi mah hman khi 50 maw 40 hrawnghrang khi uh, a control khomi le atu tiangah Zeikatila mipi him deuh i an umnak hmunhma si. Le a ram hmanh a control kho rih lo Rakhan khi maw. Zakhat ah 40 hrawnghrang lo khi a ram a control. Le Chinram ah cun tukung le Hakha le Hakha le Tidim lawng ka si ko cang. Thantlang ka cu amah ralhrang sawsawh khi an um le an hei um ko le. Le chim duhmi cu Hakha Rakhan ram dirhmun le Chin ram dirhmun cu zoh ahcun zakhat le 40 le 60 in a thlau. 40 60 hrawng seh kanmah Chinram khi 60% freedom hmu si law atu ah khin atu kan dirhmun ah Rakhan ram khi 40% hrawnghrang khi a si ve. Le Rakhan a ṭhawng tiah cak tuk timi khi zum hlah. Voikhan hi sakhan te pawl ve le a ram a lakmi pawl khi khi zakat la a ṭhawng tuk le cak tuk phun in mipi nih kan ruah le kan hmuhmi si. Le okay si ahcun MDF zong hi atu ah zeiruang dah mi tampi an zam Rakhan tangah um an cel ti lo. Cun an lung hi a fim ngai cang. Anmah unau doh CDM Mara tha ding le doh ding phu nih khin an lung a um caah an pu le pu nan fial hna caah an duh lo an zam thluahmah ti zong kha chimchih ka van duhmi a si. Le mah MDF Mara kong zong ka chim i CDM Mara kong he pehtlai atu MDF Mara pawl le AA pawl nih khin CDM Mara zong kaan an theih. Le mah kong he pehtlai in okay thazing ningkhan ni zing ah CDM Mara fundraising kawlnak ah ka ṭhu te lai i mah kong hi tam ngai ka chim te lai i CDM Mara ca zong ah khan atu lio an harsa ngai caah chaw le vai nan kut a sam te timi zong kha van chim chih ka duh i MDF ralkap cu a zammi cu an tam ngai cang timi zong kha van chim chih ka duh. Zephyr Lian Thantlang ralhrang he an um har ngai cang. An um har ngai cang la thu van thu di cang la dah ka ti ke zo. Atu na ruah ning ah CNA hi minung thongruk an tling lai maw? Thongruk cu chim hlah thongruk nak in an tam. Mah tiang lawng kha kan leh khawh. CNA ti ve atu ah thongruk an tlin lo ahcun zeiti hme si khawh lai? Thongruk cu chim hlah thongruk an luan. Kachin ram ah ummi hmanh khi zanhning leng zanhning leng a si ti ahcun nan theithiam ko lai. Kachin ram ah ummi CNA lung hmanh ah khin zanhning leng an si. Le thongruk an tling hna maw timi kha cu na kal duhnak ka theithiam ko. Thongruk na cun tam timi kha kan leh khawhmi siseh law ralkap thazaang kha cu online chung phuan ding le ralkap a si lomi amah ralkap le ralkap hmanh khi an thazaang an chim duh lo i an phuan duh lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Na kal le ka lo. A si ahcun tulio a lar ngaimi CNFA le Chinland Council nih an policy thleng hna seh timi online chungah tulio ah van lar ngai ṭhan. Catialtu siah biachimnak ah siah A chimtu tukha tampi nan um caah comment nan na ka bia nan ngai sual ahcun comment zong rak ṭial te ung law. Cun nan duh le private inbox zong cara kuang la i hal le i chim kho si. CNFA nih a policy CNFA a policy a ṭhat lo ruangah hriamtlai phu tampi Chinland Council ah na phone duh lo i CNFA a policy ṭhat lo ruangah Cakatela CC chungtel hriamtlai karlak ah buainak a chuak ti phun nih online chungah mipi kan au ngai. Asiah teh a policy ṭha lo nan ti i CNFA le Chinland Council a policy a ṭhat lonak zeidah a si timi kha keimah nih biahalnak kan tuah ve hna. CNFA a policy a ṭha lo, a dik lo, a timi paoh comment ah ca rak ṭial ung law a ṭhat lonak nang ka chim khawh bak ahcun Keimah nih ka leh hna lai. CNFA nih policy a ngeimi le Chinland Council nih policy a ngeimi cu Chinram ah federal democracy ser kha si. Chinram ah democracy ser din hnu ah one army dir te ding kha si ko. Khakha council pi le F nih CNFA nih an a thlakmi le an lungthin an chiami le an policy kalpi mi cu si. Chinram buaitertu dingah council an dir lo i Chinram buaitertu dingah CNFA an dir lo. An a timmi cu Chinram ah federal democracy ser. Chin mipi mah Chinram ah mah tein ralkap i ser. Chinram mah te i uk. Chinram ah Chin hriamtlai dah ti lo cun phu dang hriamtlai um nga loin ramri vialte kul dih Chin mipi anmah tein Chinram ah nuam te um hna selaw kan Chinram a rawkmi remh ṭhan dih i kan ngei bal lomi le kan ser bal lomi thil tampi ser te ding le chuah te ding kha Chinland Council le CNF nih na thlakpi mi le Chinland Council ralkap hna nih na thlakpi mi cu si. Kha pin kha policy an ngei lo dang. Nang te CNA man si CNF nang te CDF man si ra ka ti zei hmang ka salo timi ka ka bia le nak si ke cu. Zeihmanh ka si lo ti ka bia lehnak si. Le zia na thai in ti ka thai ko. CNF nih a thlakmi le Council pi nih a thlakmi cu ka nawl ṭhan la. Chinram chungah federal democracy ser. Chinram ah mah tein ralkap dirh. One army atu bantuk si loin one army, one command cozah tangah ralkap um in ralkap nih mipi veng ramri vialte veng dih i kul dih kha CNFA nih a thlakmi si. Mah CNFA tangah council tangah National Army pakhat a dir lai i National Army he rian ṭuantu dingah palek a um ṭhan lai. Mah palek kha khua chungah rian an ṭuan lai. Ralkap sullam ralkap le palek caan a dang cu. Palek cu local a si, khuachung. Ralkap cu outdoor, indoor i ummi an si, a lenglei he chunglei he rianṭuanmi an si. Cun border vengtu a hernak pawl ralkap cu a kalmi an si. Palek cu a hernak pawl ti tikah palek khi cu khuachung deu le mipi buaibai mi hei ti, thongthlak le hei ti, tazacuai lei ah hermi aw local chung i rianṭuanmi palek an si. Le chim ka duhmi cu hmailei ah kan pu le CNFA le council pi nih an thlakmi cu an timi cu kan Chinram ah federal ser i one army dir i one army a dirmi Chinram chungah atu bantuk in hnahnokmi hnahnawhmi hriamtlai phu dang um ti loin one army lawng um cang in mah le pengtlang cio ah teinak kan hmu tikah Council an dir cio lai i mah council hruaitu tete Hakha nih Hakha ngei ve lai, Thantlang nih ngei ve lai, Falam nih ngei ve lai. Cun uh, Lautu, o Hualngo, anmah tein council an ngei cio lai i amah tein cozah tete an ser cio lai. Mah cozah cungah cozah cung uh, pengtlang cio i council cungah khan uh, zei ka ti lai Cozah pi pakhat kan ngei lai. Mah cozah pi pakhat tangah kha pengtlang kha rian an ṭuan cio ko lai. Cozah pi rian ṭuan ṭi lai, mipi rian ṭuan ṭi lai. Khakha tu ah federal timi le kan timi cu si ko. Tahchunhnak ah US Donald Trump khi US ah tu president si. President tangah khi state um cio. Amah le state cio ah le o amah le pengtlang cio ah Amah le pengtlang cio ah khi anmah le pengtlang cio te ah hruaitu tete a dang tete an an thi an thim ve. Mah cungah kha Donald Trump nih khi tikhi a tlaih hna. I Donald Trump rianṭuan a dik lo sile mipi nan do ve ko. Kha si. Biden rianṭuan a dik lo sile mipi nan do ve ko. Cu ve bantuk in atu lio ah mipi tampi nih CNFA policy a dik lo kan ti. A dik lomi zeidah? An a timmi cu one pawl zeitindah hmailei ah federal ser i kanmah kanmah ram te ah ralkap one army lawng ngei i one army he pehtlai palek an um te lai. Khakha mipi nih a herhmi nih company an ser lai. A herhmi nih an nu an duhmi business ti an tuah ko lai. A thiangmi rian kha an ṭuan lai. A thiang lomi cu atu lio kan do bantuk in hmailei zongah do si ko lai. Le mipi zong atu ah CNA na kan uk ahcun ṭihnung tuk lai bai ngian an ti. CNA zong hriam na tlai ko lai. Mipi nih kan duh hmailei ah kan ram a ṭhat tikah an uk cozah si ah ralkap an si ah an uk a kan uk le a kan hruai ning a dik lo si le atu me Aung Hlaing kan do bantuk kan do kho ve ko hna. Khakha si. Hmailei ah CNFA o CNF ca um ti lai cu ka zum lo kan ram a ṭhat ah cu mu. CNA sinah CNA sinah seh cozah pi zong sinah seh a kan hruai ne dik lo sile kan duh lo sile mipi nawl si. Mipi nih kan do ve ko hna lai. Mipi tel mipi kan duh lo ahcun mipi tel loin ralkap um kho lo. Mipi tel lo ralkap nih rawl ei awk an hmu lo. Khoika cozah an si zong khoika ram an si zongah Mipi duh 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 mipi nih khuachung ah duh lo nan langhter cang ah cu zei paoh kha a vaivuan dih cang. Min Aung Hlaing zong mipi nih kan duh lo caah kan do i atu ah zei paoh a vaivuan dih. Thisen a luang. Ei ding mangṭam a tlung. Din ding ti um ti lo. Khakha a kal dan si. Le hmailei kan i timmi hi a kan i timmi ti tikah hruaitu hna kha lo. Hmailei ah kan pule nih an timmi le kan cozah pi nih a timmi le kan ralkap hna nih an timmi cu one army, one federal khakha si ko. Kito cozah CPU CPA an dir hi a ṭha ko lo maw Chinram caah a si ko. Khatalei ahcun kei ka hmuh ni ahcun CPU CPA an dirmi cu CNA le Chinland Council zuamcawh ah ka hmuh. Nai atu lawse cu an cawlcang zeitin an cawlcang lai timi ka theih ka ka theih lo caah khan a caan va zoh rih hna usila an cawlcang ning zoh chin kan kal lai. Nizan ti ni ah CPU CPA kan chuan ti Chin People Army tiin CB chungtel nih kan chuan ti. Atu ah cathanh a van chuah ṭhanmi cu uh, uh, khoi um, Kale Kale peng hrawnghrang ah PDF pawl rak kan do ṭi la an ti. PDF an timi pawl kha NUG dang PDF an si lo cu local PDF an si. Ka lei kha zeiti dah operation tuah KKG Chinland Council ralkap le PDF cheu kha i bawm i operation an, an tuah an kalpi cu mala. Ka operation ka va tuah ve lai tiin ah tuah cathanh an chuah hoi cang. CPA le CPU nih mah nih a timi le a sawhmi zeidah si timi hi atu a phi ngai ca chuak rih lo nain chim awk ca ṭha rih lo nain zei thil dah chuak te lai timi hi hngak rih ko hna sih law buainak leikam dih in thil a kal te lai tiin ka ruah. Lam i kham le i phit i zuamcaw si tiin keimah cu ka ruah piat tein chim ko ning la. Ram ṭhat taktak ti ahcun army cu khualeng ah an um awk si. Army he khualeng ah ummi army an um lai. Democracy ram ah, federal ram ah. Army khualeng ah ummi an um lai, khuachung ummi an um lai, ramri a ummi an um lai. Hmun hnih hmun thum in a ṭhen lai. A ruang cu federal ram chungah army hi a biapi te takmi an si. Mipi ca le ram caah. Army an si ti ruangah leng nga chia dih ding an si lo. Phung zong si fun lo. Khuachung ah palek palek he an nai cemnak a ummi an si lai. A ummi an um lai. Cozah kan cozah pi he an nai cemnak ah ummi an um lai. Cheukhat border vengtu an um lai. Cheukhat a herhnak ah kalmi an um lai. Hmun dang ka dang cio in an rian a ṭhek te ko lai. Army zong ah khan. Khakha cu kan pu le nih har ning ah an kalpi te ko lai i. Zatawk salen kan zatawk zatawk salen na bia halmi he mi tam mi ka hal bal lomi si. Ka interested ngai, ka uar ngai. Ka lung ka lung um bia. Meithal ser cu a fawi lo nain zen thong tel sernak lam hi an thim an tim lam lo maw kan pu le hin cawk lo mang. Khakha cu process kal ko. Kal ko. Mah te lawng mah tiang lawng kha kan let kho maw? Process a kal ko. Mipi nih kan pu le hi ral lawng an tuk rua, cu lawng an tuah rua nan ti lio ah Chinram caah le Chin mipi caah hin le ralkap caah hin an si kho tawk tein lamkip in an ra cawlcang ko. Khakha cu a caan a phak tikah cu tukum donglei hrawnghrang ah maw CNA CNFA nih cucu Chinland Council pin cucu an tuah kho cang timi thawng nan thei te lai. Khakha cu public i langhter awk a ṭhami thil si lo caah kha maw caan phak te ko la kha cu na ka hal i ka lawm. Lai van pe ko ning la. Atu le online chungah CNFA an policy an thlen hau. Chinland Council policy an thlen hau timi kong he pehtlai ca ṭial lengmang mi le bia chim lengmang mi pawl. The Chinland Information nih kan halmi kan hal duh ve mi hna cu an policy a dik lomi zeidah a si? Zangfah tein comment ah siseh inbox ah rak ka let tiang law rak ṭial tiang timi ka duh. CB nih CNFA policy kan duh lo, council policy kan duh lo an ti. Aizawl ah meeting tuah nan duhmi policy cu van chim tawn dil an chim kho lo, chim awk an thei lo. Chim awk um lo. An timi cu council pi rawk hrawng ti si. Chinland Council pi hrawng ti si. midang tlangcung hriamtlai nih council pakhat Chin, Chinland Council bantukin Rakhan Council timi an dir kho ṭung lo. Kachin Council an dir kho ṭung lo tu ah. Karen Council um ṭung lo. An dir kho lo ti tikah an dir kho an dir duh lo cam si ka thei lo. An dir ṭung lo. Kan Chinram ah tlangcung hriamtlai lakah council timi Chinland Council timi min Chinram huap in council cozah government kan ngeimi cu i lawm ding pei si cu. Ziah thi ding in campek in meeting an tuah i kum li uh 2024 kum hnih kum hnih si ko rua ka ti kum thum le kan pan aw kum thum lu le an lu hlei ah pan lio i council an dir cang mi hna hrawng ti riangmang cu zeidah an duhnak si Chinland Council pi dir cu zeidah sualnak um a palnak zeidah um A min lo hmanh hi a min lo hmanh hi power ngei tuk cang. Chinram chungah council India sinah seh hmun dang ka dong nih ramdang sinah seh zei khoika dan fu council Chinland Council ah um timi an thei i an ra tlawn caan ah Chinland Council sinah pe an phan cu office ah an phan cu guest house ah an um cu. Hin tluk i council dir a biapi mi le hmun dang tam tampi nih an dir kho lomi Chinland Council pi Chinmi nih council pakhat kan ngeimi hi i nuam i lawm tuk ding pei si cu i lawngsak tuk ding pei si cu. Midang nih tuah lom le tuah kho lomi kan tuah he. Van tuak aw. Kan Chinram ah mah bantuk dirhmun he pehtlai hodah a ngangai riantuan a council ngai dirmi an um. Chinland Council phio nan ti an ti cu a nga lo te. CNFA policy dik lo nan an ti cu CNFA policy dik lo na rak kan chim tu. An ti Mizo ah Mizoram ah Aizawl ah CNFA policy a dik lo na pakhat man chim kho lo. Pahnihnak Chinland Council pi kha tlau seh ti si ko seh zia tlau lai. Hmailei kan dir ti kan dir te ding mi atu kan dir cia mi si ko cu. Khakha mipi zong nih ṭha tein kan tuak a hau. CNF nih pawl a policy a thlen hau, a rem hau an ti. Zeidah CNF nih policy a thlen dingmi a um, a rem dingmi a um. Cozah nih a cozah rian a ṭuan. CNA ralkap nih a, a, a raltuk a rian a ṭuan ve. F nih ralkap caah an herhmi an tawlrel ve. Anmah le rian cio an ṭuan ko cu zei. Mipi harnak zeidah an pek? Phu dang harnak zeidah an pek? CNA nih phu dang zeidah kah hmasa bal? Chinland Council chung telmi CDF nih phu dang zei lo dah kah hmasa bal? SAC ralhrang dah ti lo. Chin ralkap nih CB kap hmasa bal ma kap hmasa la, AA kap hmasa bal ma kap hmasa la. Ang anmah tu nan kap i an kin lamang hna hi nan hmu ko. A policy thleng se nan ti. CNFA nih zei policy thlen ding dah ngei ti. Ka chim cang kha. CNFA nih aa timmi cu Chinram chungah federal hmuh. Mah tiang ralkap ser. Kan ram kanmah te i ven. Kan ram kanmah tein sersiam. Kan biaknak ṭhawnter. A zei paoh kha ṭhawnter dih kha na timmi si. Khakha mipi tampi nih kan an fiang lo. CNFA nih policy a policy si lo zong a theih lomi nih khin mi pakhat nih a policy a dik lo an ti ruangah khin media cheukhat le upa cheukhat mi pawl nih a CNF a policy dik lo an ti. A policy dik lo na chim ca ka ti hna la chim khom nan um ṭung lo. Tu chun nan catial ma comment kan pek hna. A policy dik lo na timi cu rak kan chim ve tuah thei ka duh ngai ka ti hna. Voi tam tuk kan chim cang an ti zeidah nan chim mi um. Na dawt taktak ah policy dik lo mi um ah rem se ca CNF nih a policy rem ding zeidah um. Council a dir ruang zia council a dir la lo i Hmailei ah cozah cu kan ngei thotho te lai. Mah cozah kan ngei dingmi kha tu ah an draft si an kalpi cia. Teinak kan hmuh tikah thar va dir lengmang kha a har lo. Atu ah kan dir cia lai i rianṭuan ding zong tampi an thei cia lai, an hngal cia lai. I kan ram kha fawi tein kan sersiam cang la cu. Atu ah university zong kan ngei ko ta Chin Chinmi nih Chinland Council pi nih Chinland Council tluk ah ṭhawngmi an tlawm cu tlangcung hriamtlai ah tuak u. Khakha ṭha tein khua kan ruah hau. CNF nih policy thlang seh nan ti. A zeidah thlen dingmi um? Nan chim ṭung, nan ṭial ṭung, Mipi lungthin vaivuan vaivuan in nan chia hna. A theimi nih le a policy a thlen dingmi rak kan chim awk kan ti hna. Kan ti hna. Chim awk le nan thei fawn lo. Nan ruadap le nan duh lomi paoh khi nan thlenter, nan duh paoh nan tuah. Atu ah CNA nih khan policy thleng seh nan ti lai. Pakhat thleng nan duh lomi in thlenpiak hna seh. A pahnihnak nan lung an a ton lo poah na thlenter ṭhan hna la, na duhsam na bunter ṭhan hna la. Khakha kan zia si cu Laimi cu, Chinmi cu. Kanmah kan duh lomi paoh kha kan hlonh. Mipi zakhat chungah 90 nih an duh timi kan zoh ti lo. Keimah pakhat, nangmah pakhat na duh lomi ka daw. Chin mipi huap in online chung kan post riangmang le kan langhter riangmang le kan cozah pi kan mawhchiat i kan ralkap pu kan mawhchiat hna i kan hruaitu pawl kan okay, kan kut kan tu hna cu kan kutum kan tu hna cu. Ke cu li chim tein cu kan ralkap hna sinah seh kan hruaitu hna hi an lungsau bak ka ti te. Khuan ruat kho bak ka ti te. Anmah ca hlawknak pakhat tel um ṭung lo. CNF kan pa la tampi nifatin ni khan nan thei ko la ram ramdang ummi cu US a ummi nan si ah a dangdang nan um ah Delhi ummi nan si zongah ralkap ca tiin nan hmai kha lo bu tein engkip ka kip an ral le tangka an rak khawl. Anmah nih hlawknak pakhat lam hmu maw? Hmu hlah. An fanu le pa fapa caah kaltak mi chungkhar ca rian ṭuan ding ceilak an ngei ve ko cu tangka kawl an duh ve rum an duh ve ko. Ramdang lam ah cun nan theih nazip ka caan pek khi a har tuk mi si nan caah. Thi ding in kan pu le nih kan ram ṭhatnak ding ca le kan ralkap thazaang ngeih khawhnak ding caah mi hmai kha lo bu in an si kho tawk te hmun kip kal in tangka an kawl cu. Kan soisel rih hna, an policy thleng hna seh, CNF, CNFA upa hruaitu tampi hi thleng hna seh nan ti. CNA hruaitu thleng hna seh, patar pawl sappar pawl din hna seh nan ti. A si ahcun na ti hna cu nangmah ra ṭuan ca, ra tlung ra ṭuan aw. Ram hnihnak ummi, ram thumnak ummi cheukhat, Laitlang ah Chin ram chung, Kawlram chung mi tampi Na soisel hna cu nangmah ra chung hna ca. An ne an um kho la maw? Nan theih dingmi thil pakhat van chim rih duhmi cu sampar paw i din hna selaw mino nih rian ṭuan hna seh nan ti. Mino thinlung le sampar thinlung he ai dang timi kan kan thei hau. Minung hi kum 40 in a tanglei minung cu mino kan si rih, mino tiah au nga rih. Kum 40 le kum 60 karlak khi a laifang kan si. Kum 60 in kum 100 leng, kum 60 in a leng cu patar an si cang. Kum 30, kum 40 tiang mino, kum 40 le kum 60 karlak a lai, kum 60 i a cunglei patar an si cang. Lai ka chim duhmi zeidah si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah mino nih rian ṭuan ah seh mino thinlung cu ka chim bantuk mah dali zang bantukin a rang. Cu ve bantuk mino cu kan lung a sau lo. Kan duhmi kan tuah. Kan duhmi dakdak kan tuah i a tlamtlin lo sile kan lung dong in kan kal tak. Pehzul kan fuam ti lo. Khakha tu lio mino kan sining si. Kan pu le hi um hna la sela tu lio kan dothlennak hi tampi hi a rawk cang lai i tampi hi hmunhma a tlau cang lai. Ka ṭha tein ka tuak a hau. Mino nih rianṭuan ah seh nan ti, CNFA hruaitu thleng hna seh nan ti, upa thleng hna seh nan ti hna. Mino nih hi atu lio kan dothlennak hi hruaitu tlai dih u sih law kanmah le kanmah kan nong dih lai i kanmah le kanmah kan chuih dih lai ti zong ruat ding si. Fimnak timi hi a dong kho. Asinain ruahnak timi cu kan thi hlan lo a um kho. Thintawi, thinsau, lungsau timi zong hi a zeiruang dah a um. Lungsau hi a ngei tam deuh nih an hmanmi cu upa sampar nih khua an ruat kho i thil tampi an tawn cang i pawngkam ah thil tam tuk an hmu cang i hi hin ka tuah lo ahcun hin ka kal tak ahcun ka pheng ah ummi ka pawng ummi hi zeidah an, an, an tawn la an can la timi ṭha tein Khua an tuak kho cu. Mino keimah nangmah bantuk mino tampi kum 30 le kum 40 karlak nih hin atu kan council pi va tlai usila CNF CNA ralbawi va ṭuan dih hna usih. CNF ralbawi va ṭuan dih hna usih. CNF in va ṭuan dih hna usih. A zei pipa dah kan chuahpi lai? Kum khan ding lei kan kalpi kho la lo. Kan thisen a sang. An ngam bantuk kan ngam ve tikah Kan thinhun ahcun kan thinhun ding bantuk thil kan kalpi cu kan nih mino cu. Kha sampar par lo kong kha buai ti loin a kan hruaimi nih kan hruai ko hna seh. Hruai an na duh lo sile nangmah nih kan chawng hna la va ti ko. Kan nih Chinmi cu kanmah le kanmah tu kan i chui dih cu. Rian pakhat pakhat nih a ṭuan tikah a palnak zeitindah ka zoh la le ka kawl la tim lawng ka kan zoh. A palnak zawn ah zeitindah ka dirkam lai i ka cawisan lai i ka ṭhawnter lai. A rian zeitindah ka bawm khawh lai timi lungthin kan ngei lo tampi cu. A palnak zawn zeitindah ka kawl lai i ka thlak lai, a thang ka chiat lai i ka soisel lai timi lung timi rumro dawh kanmah Chinmi lung Chinmi tampi cu kan lungthin. Mah tu thinlung kengmi tampi kan um cu. Atu i kan hruaitu hna hi anmah ca hruaimi si lo cu. Kan Chinram ca le kan mipi ca an hruaimi si. Hruaitu zakhat chungah pakhat hnih cu nan lung an ton lomi le a dik lomi le a dik lo na rianṭuanmi tampi cu an um ve ko lai. Pakhat hnih chung zakhat chungah pahnih thum cu an um ve ko lai. Khakha cu vawlei kal dan si. Atu Donald Trump US President tuan election an tuah a van sorry election chungah vote in teinak hmu i atu ah amah van ṭuan Biden a ṭum. Donald Trump Donald Trump kan ti la tu ah soiselnak lawng te khat hoi cang. Minung timi cu kan duh nangmah pakhat duhnak na a caan ah na duh la cu na duh la lo. Le chim ka dum cu atu kan dothlenak kong he pehtlai in kan kan duh caan ah kan thangṭhat hna kan duh caan kan soisel hna. Ram na dawt taktak ahcun ram ca rianṭuanmi hi upat hna law cuaisan i tim hna u. Chinmi kanmah le kanmah kan cuaisan lo ahcun hohmanh nih kan cuaisan la lo. Kannih Chinmi cu kan tlawm tuk. Kan tlawm tuk tikah ai sik ngam ding le ai ral ngam ding le ai vua ngam ding le ai hua ngam ding, ai soisel ngam dingmi kan si lo. Kan tlawm tuk. CNA kan ṭhawnter hau. CNFA kan ṭhawnter hau. Kan khong kan Chinland Council pin kan ṭhawnter hau. Kan dirkam hau. A soiseltu si hna lo si. A dirkamtu le a back up tu si hram hna si timi kan Chinland Information a sawm kan duh hna. Cun CNFA nih kei cu an policy an thlen dingmi thil zeihmanh ka thei lo. Ka hngal lo timi kha a chimchih ka van duh. Ral tuk kong zongah nanmah duhning in ral an tuk ahcun thil zeihmanh kal kho la lo. Bethel Bethel kuan pakhat ah thong 12 si te. Bethel kuan ral ralram voikhan kal tikah a tlawm bik minung pakhat nih a minung pakhat nih a tam lei ah zahnih hrawng a phur. Zahnih hrawng a phur i mah zahnih kha sau dai hna maw kahdohnak fa ahcun nazi pakhat hrawng ah dih. Nazi pahnih hrawng ah dih. Methel khua zahnih khi zei pipa si lo. La tangka cu nan thaw a dik ko. Nan thawmi ah khi zeitluk in dah methel kuan khi a herh bipi. Kan nih cu zek fighter war thual le a dangdang thil a ṭhawngmi kan ngei lo. Kan ngei cemmi cu hriamnam, kan hriamnam ah methel a kuan kha si. Ti hman in kan hman awk kan ngei lo. A herh bak lawng ah a hmanmi si. Le ka chim duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan ralkap hna tangka kan thawpiak mi hna kan pu le tangka kan thawpiak hna a tlau i a vaivuan i khoika dah tangka an hman nan ti. Nan thaw ṭung nan soisel ṭung hna. A dik lomi tete um seh the Chinland Information online chung ka langhter cang lai. Atu tiang zeihmanh ka langhter lo. A dik lo ngaimi um lo. Zakhat chungah fangkhan hi Thongkhan hnin cu a vaivuan pa ding phun kha si ko vawlei cung kal dan si kha cu vawlei cung kal dan si le thil khi ṭha te a chungah khi a chung muru khi kan pur hnu ah kan thei hnu ah online chungah hi media cheukhat kan si law zai hna usih law au khuang hna usih law mipi sinah catial hna usih law phuang hna usih timi ka duh. Cu lo ahcun mipi vaivuan in kan chia dih hna. CNFA policy thleng chen ti. Mipi nih dah mipi nih le a zeizawn te khi dah zei ruangah dah CNF CNFA cu policy an policy thleng hna seh ti hna. A zei policy a dik lomi man kalpi hna. Thil ṭhalo man tuah hna timi kha an lungthin a um cang. Nanmah nih le an policy thleng hna seh ti tiang lo nan chim. Zeidah thlen ding a si timi kha policy an thlen dingmi cu zeidah a si timi kha nan chim chih ti lo, nan ṭial chih ti lo. Mipi lungvai vuan nan chia hna tikah CNFA ca biatak te rian a ṭuanmi, Chinland Council ca biatak te rian a ṭuanmi le tangka thawm le ram ca rian ṭuanmi minung tampi an lung nan buaiter tikah cun an lung vaivuan cang i tangka ka pe la ma pe lo, thla ka cam la ma cam lo, ei ding ka pe hna la pe hna lo timi an lungthin ah confuse na tuah dih, an thluak ah confuse na tuah dih hna tikah Kan an duh kan duh an duh ning thil kal ti lo kan duh ning thil kal ti lo. Nangmah pakhat bia chimmi le nangmah pakhat hawlmi hi kan ram dothlennak caah biapi tuk timi rak kan theih piak um timi zong kha tuzan ah The Chinland Formation nih fak nawn te van chim chih ka duhmi a si. Hohmanh private in kan timi hna nan um lo. Mah bantuk bia chim in le catial hmang mi cu nanmah nan thei ko. CNA a pal na ti ah palnak zawn te ṭial law mipi nih thei hna seh. A policy a dik lo na ti ahcun CNFA an policy a dik lo na ti ahcun a dik lonak kha fiang lak in ṭial law mipi nih fiang hna seh. A theimi nih a dik lo ahcun okay a dik lomi te chim hi a hman ko hin teh. Kan ti ve lai kan thei lomi thil si ahcun kanmah zong nih thil tampi rem a haumi cu online chung kan aupi ve lai kan phuang ve ko lai. Atu cu a policy rem seh nan ti zeidah rem la zeidah tuah ding si timi hmanh nan chim lo nanmah hmanh hi a policy policy an ngeimi nan thei lomi khi dawh mipi sinah policy rem hna seh tiin nan ṭial nan phuan cu. A ṭha te debate i tuah hna usih an policy rem dingmi a chim kho dingmi minung nan tlawm. Atu ah CNFA policy rem hna seh ti tu pawl ah hin nan tlawm nan um lo. CB hruaitu pawl hmanh nih an policy rem hna seh an ti Aizawl ah rem dingmi policy an ti le council pi kha hrawh hna seh. Council le policy zeidah sanmi um? A Peter Thang te pawl lulak nih online chung i policy rem hna seh an ti ruang i Lai Hakha Thantlang cheukhat nih policy si lo an policy si lo hmanh i fian ṭung lo i anmah pawl chim ruangah online chung an policy rem hna seh CNF nan au khuangpi ve cu nan chim ve cu an rem dingmi cu chim chim ca ṭial chim ca an policy dik lomi CNF hi an policy dik hlah sehla tu tiang hin ka ṭan la lo ka dirkam la lo dothlennak zong kaa tel la lo an policy a dik i ka pom caah Chinram ah federal ser Chinmi Chinram ah mah te one army ser cozah dir Chinram kanmah te Chinram kanmah tein kilveng biaknak ṭhawnter zei pawl ṭhancho kha an timi si kha ka ka fian caah tu tiang ah Chinland Council le CNF hi ṭha tein ka support ve ka dirkamh mi si. Pet tein chim ko ning la. Ok, ka ba ba cang. Thazaang lei tu kan ruat ṭhan te hna lai i atu lio kan dirhmun ah mah bantuk tete um ahcun online chung ka van chim pa lengmang lai. Zai a si lo i fuat a tel lo. Mipi nih nan fian khawhnak ding caah nan lung a buaimi pawl kha ka van chim i ka van phuanmi si timi kha tuan ah chimchih ka van duh. Le zeisi poah ah ka chimmi chung i thinhunnak in zeihmanh rak ka lakpiak hlah u. Keimah nih kan ram caah siseh, kan ralkap hna caah siseh, mipi caah a ṭha ko rua tiin ka ruahmi le thil sining tete ka van langhter ka phuanmi tu si. Atu tiang The Chinland Information YouTube, YouTube channel siseh, page siseh, thazaang ka petu na dihlak cung lawmhnak tampi ka ngei. Okay, see you tomorrow night on time, guys. Have fun.